Natalie dan Soren, dengan hati yang terjalin erat dengan alam liar, melangkahkan kaki di jalur kuno Katahdin, di mana bisikan sejarah berpadu dengan gemerisik dedaunan. Hutan lebat memeluk mereka, dengan pohon pinus dan maple yang menjulang tinggi, berayun seperti penjaga, bayangannya menari di atas tanah yang lembut dan ditutupi lumut. Suara jauh dari seekor loon bergema di udara, melodi yang menggugah hati yang membawa para pelancong semakin dalam ke dalam hutan, dengan jalur yang diterangi oleh cahaya matahari yang menyaring melalui kanopi. Saat mereka berjalan di sepanjang sungai Penobscot, airnya yang jernih berkilauan seperti pita perak, mengalir melalui lanskap, membawa rahasia berabad-abad yang lalu. Seekor beruang hitam muncul dari semak-semak, sekejap kekuatan dan keanggunan. Kehadirannya mengingatkan pada keindahan liar yang ada di dalam hutan ini. Natalie dan Soren tiba di sebuah lapangan tersembunyi, di mana ladang bunga liar berayun lembut di angin. Warnanya yang cerah sangat kontras dengan hijau pekat dari hutan di sekitarnya. Aroma pinus dan tanah memenuhi udara saat mereka mendirikan kemah di bawah pohon hemlock yang menjulang tinggi. Cabang-cabangnya meraih ke langit seperti lengan kuno yang menggendong langit. Saat matahari terbenam di bawah cakrawala, bintang-bintang pertama muncul. Cahayanya berkelap-kelip seperti api jauh, membimbing jalan bagi mereka yang berjalan di bawah langit malam. Soren menyalakan api unggun, nyala apinya berderak dan memercik, mengirimkan bara api melayang ke malam, bergabung dengan bintang-bintang dalam tarian abadi mereka. Malam itu hidup dengan paduan suara jangkrik dan burung hantu. Lagu mereka adalah simfoni alam yang menenangkan para pelancong ke dalam tidur yang damai. Fajar menyingsing dengan simfoni kicauan burung. Hutan hidup dengan obrolan cikadee dan ketukan burung pelatuk yang menggema melalui pepohonan. Natalie dan Soren memulai perjalanan kano menyusuri sungai Penobscot. Dayung mereka membelah air, menciptakan riak yang membawa bayangan mereka bersama. Seekor elang botak melayang di atas. Sayapnya terbentang seperti simbol kebebasan, seorang penjaga langit yang mengawasi tanah suci di bawah. Mereka meluncur melewati bendungan berang-berang, sebuah bukti kegigihan alam, struktur rumit yang ditenun dari cabang-cabang dan alang-alang, sebuah keajaiban teknik. Sungai melebar, memperlihatkan sebuah danau yang tak ternoda dikelilingi oleh tebing-tebing yang menjulang tinggi. Airnya begitu jernih sehingga mencerminkan langit, menciptakan ilusi biru tak berujung. Soren melemparkan tali pancing ke dalam air, berharap bisa menangkap sekilas ikan trout yang berenang di bawah permukaan. Gerakan mereka cepat dan sulit dipahami. Natalie melihat seekor rusa besar yang sedang merumput di sepanjang pantai. Tanduknya yang besar menobatkannya sebagai raja hutan, kehadirannya yang agung dan merendahkan hati. Saat matahari terbenam, mereka kembali ke perkemahan mereka, di mana aroma jarum pinus dan asap memenuhi udara, mengingatkan mereka akan petualangan hari itu. Malam tiba, dan langit berubah menjadi kanvas bintang. Bima Sakti membentang melintasi langit seperti sungai cahaya, pemandangannya membuat mereka terkesima. Mereka berbaring di bawah bintang-bintang. Luasnya alam semesta mengingatkan mereka akan tempat mereka dalam jalinan kehidupan yang agung, momen refleksi dan kekaguman. Suara lolongan serigala yang jauh bergema di malam hari, suara primitif yang beresonansi jauh di dalam jiwa mereka, hubungan dengan alam liar yang menggerakkan semangat mereka. Saat api mulai padam, mereka berbagi cerita tentang hari itu, suara mereka berpadu dengan angin malam, membawa kata-kata mereka ke dalam hutan yang luas. Dalam momen-momen tenang sebelum tidur, mereka mendengarkan suara-suara hutan, gemerisik daun dan gumaman sungai, sebuah nyanyian pengantar tidur dari alam. Matahari pagi memandikan lanskap dalam cahaya keemasan, menerangi jalan di depan, mengingatkan bahwa perjalanan masih jauh dari selesai. Natalie dan Soren berkemas, tidak meninggalkan jejak kehadiran mereka, hanya kenangan petualangan yang terukir di hati mereka. Mereka berjalan kembali melalui hutan,
Pepohonan berdiri tegak sebagai saksi bisu perjalanan mereka. Daun-daunnya berbisik selamat tinggal. Di tepi hutan, mereka berhenti untuk melihat sekali lagi. Keindahan Katahdin Woods and Waters National Monument selamanya terukir di jiwa mereka. Dengan tarikan napas terakhir udara yang segar dan bersih, mereka berangkat, membawa gema alam, sebuah kisah yang akan diceritakan di bawah langit berbintang, kemanapun perjalanan mereka selanjutnya.